oli ka tellimus. Mul oli tellisime need titade kosmeetika asjad sellisest kohast nagu andbeauty.ee. Ja nendel oli ka mingi kampaania tegelikult, et umbes mingi summast ostad, siis oligi umbes, et 50 eurost ostad, siis paneme 55 eurost veel tooteid kaasa või midagi sellist. Loomulikult selleks ajaks, kui see karp kohale jõudis, oli mul läinud meelest see pakkumine. Näitan ja siis ma näitan, kust maalt siis hakkavad need tooted, mis mind järjest nagu üllatasid, et vau. Nii et väga palju mõnusaid tooteid sain ma kokku. See, mis ma ise tellisin, on üks selline küünal. Kunagi Tanja saatis mulle ühe Bomb Cosmetics sellise tushi järel nagu panemise sellise keha või midagi nagu hästi mõnus toode oli, aga mind lõpuks hakkas see lõhn häirima, et ta oli ka päris tugeva lõhnaga. Aga sipsule see väga meeldis, nii et sips sai selle endale. Ja Eestis seda Bomb Cosmeticsit üldse ei olnud kusagil, keegi seda ei pakkunud. Ja siis äkki mulle sealt End Beautyst jäi silma. Mul ikkagi ei ole lõhnada ju kadunud. Ja siis leidsin, et nad teevad ka küünlaid. Teha sõike natuke hapukas, selline mõnus, ei tea, kuidas seal põlemise ajal võib lõhn olla. Nagu peanaha koorjad näiteks on sellega väga hea kasutada. Nüüd Look Fantasticus selles, et Endi kalendris oli kohe üks spetsiaalne toode, millega skalpi koorida. Et seda on kindlasti, selle harjaga väga mõnus. Tampooni saab niimoodi, et siin oli veel see, et ei tasu hakata ringe tegema kohe, muidu juksid lähevad pusasse, eks ju. Aga igatahes sa saad peanahka masseerida sellega. Kujutan ette, et see toode meeldib mulle. Et kasutus juhend siis, et kasuta duši all väikese koguse oma lemmik šampooniga, balsamiga või juukseõliga. Aeglaselt liiguta harja üles ja alla, üle kogu peanaha. Ja väldi ringide tegemist. Pärast kasutamist loputa ära ja jätta kuivama. Selline. Ja lõõgastab peanahka. Stimuleerib. Toetab. Ja mis iganes ühesõnaga. On tore. Nüüd tulevad kindlasti need asjad, mis olid siis selles pakkumises, mida ma algul vaatsin, et vau, kus on nüüd tooteid kaasa pandud, aga mis seal tegelikult oli pakkumine. Siin on siis üks väike Kutrini, ehk siis lumene juuksebrändi šampoon, niisutav. Mul on endal ka üks selline praegu kaubamajast ostetud ja just mulle meeldi on need väikesed pudelid. Nii et väga tore. Just see sama oli ka Look Fantastico Adventi kalendris. Vähemalt üks toode oli, aga kas ta oli nüüd see juukse mask või midagi muud? Seda ma praegu ei viitsi järgi vaatama minna ka. Siis on siin üks lumene pisikene kreemike. Nordic Hydra 24 tundi niisutav. Siis on siin lumenelt üks lauvärv, mis mulle tundub, et natukene on siit nihkunud oma pesast välja ja siis veidi läinud laiali. Kas ma näen isegi pragu siin sees? Aga peaaegu tasutu saadud, nii et mis sa virised. Ma ei usu, et ma ise seda kasutama hakkan. Mul on neid tooteid päris palju. Kuigi mul on tervelt kaks silma, mitte üks, aga ikkagi. Ma arvan, et mis luisade. Luisade.
Luisa, Luisa, luusukene. Lumene selline küünelakk. Aga ma saangi aru, et see on tavaline lakk, küünelakk, aga ta annab siis nagu keelkünte efekti. Seda võiks mingil ajal isegi proovida. Värvi nimi, värv on number 4 ja hair bells, aga soome keeles on see kissal kellad, ehk siis kassi kellad. See kindlasti tähendab hoopis midagi muud, aga Luisa vaata, kassi kellad on siin. Asi läheb põnevamaks. Seda korralikult teha ei saa, sest mul on siin see küünelakk, eks ju. Aga ma saan ühe käe peale. Marian on minu kätte kohta ütelnud, et mul on maailma kõige pehmemad käed. Nii nagu südame ultra helis minu kohta on üteldud, et te paistate nii hästi läbi. Ja ühteist on põnevat ka minus. Ja nüüd toode, mida ma olen ka ühe korra proovinud ja millega ma jäin super, super rahule. Ja võibolla kaal on isegi kunagi selle toote ostmis, kui see üks mul otsa saab. Nii et toode number 1, tadadada, Amika kuiv šampoon. Mul on olnud kuiv šampoon ja muidugi need Batisti omasid, siis lööven krippi olen kasutanud siin mingi aeg, aga nüüd on natuke tugeva lõhnaga. Aga see Amika oma, ma ei tunnud üldse mingit lõhna oleks, siis kuigi ta näeb välja nagu selline tavaline aerosol pudel, siis see, kuidas ta siit välja tuli, ma pean just näitama, muidugi. Oli kuidagi nagu hoopis teist moodi. Loksutame enne. Ühesõnaga kõige. Ja praegu ma tegelikult tunnen küll, et ta on selline kosmeetika lõhn, mis Luisale ei meeldinud, mille peale teoilklasi. Aga ta on kuidagi selline siis samas niimoodi hõõrudes. Erinevalt mõnest teisest kuiv šampoonist ma ei tunne, et mu käsi oleks näiteks rasvane. Ma saan sellega ju läbi kammida kohta. Luisa tule tagasi, ma ei tee rohkem nii. Vist. Nii. Kas hakkab ära kuju? Noh, enam. Et ma väga kiidan ja mis siin siis kirjutatakse selle kohta? Signature talgi vaba kuiv šampoon eemaldab liigse rasu, mustuse ja lõhna. Muudab juuksed hetkega puhtaks ja värskeks ega jätta tüütud jääke. Sulfaatide, parabeenide, ftalaatide, gluteeni, mineraalüli, kunstlike värvainete ja julmuse vaba, taimetoitlaste ja veganite sõbralik. Kasutamine. Raputa korralikult, pihusta juurtele ning masseeri. Kammi põhjalikult. Aga hea selle masseeriaga. Saab väga mõnusalt. Ka kammida. Nii. See on 79 milliliitrit. Olemas ka
232 milliliitrist ja 322 milliliitrist. Nii et see on müüdavatest kõige väiksem kogus. Ja selle hind on 18 eurot ja 6 senti näiteks siin Ant Beauties. Ja tegelikult on mul kaks karpi veel avada ja kohe tulemas ka Look Fantastiku detsembriku karp, mille vihjeid ma olen vaadanud ja mis natuke tekitab minus pettumust, et noh, detsember selline pidustuste kuu nii öelda. Et veidi oli, veidi nagu igav tundus see karp, et võt, siuksed lood.